Chanchin thak lâkkhawm a masana thupite. Imphal East Police in acre 247 ding vel kâni kiching, chêng crore 12 lakh 35 man ding vel suksiat ahi ban in mi kua mat in um. Kakching Police chuleh 37 Assam Rifleste kigawm in zani in mi khat a pat in contraband drug methamphetamine gram 45 ding vel man. Imphal YVA Joint Headquarter President leh Vice President dingin Pu James Henneimang leh Dr. Hauminthangte têltin ahiu. Vahui TV Vaiphei News entute zosia Mary Suantak in chibai ka hung bûk hi. Chanchin a kim zawn a la enkhawm hitiu. Tukum January tha sung ah khan Imphal East Police in acre 247 ding vel kâni kiching, chêng crore 12 lakh 35 man ding vel suksiat ahi ban in mi kua mat in a um hi tin Imphal East ah SP M Pradeep in a gen hi. Zia hi tawh kiton ah Imphal East SP Office a pat a gen dan in, a la chia ta January tha ah Imphal East Police in mun chuam chuam a pat acre 247 ding vel kâni suksiatsak leh mi kua matte mat in a um hi. Zia bep chu hilo in NDPS Act nuai ah FIR pagiat bulkhum in a ban hawl be dingin a koi uhi. Madak kâni huan bawlte thudotna nei in kâni lei bawlte mat hi pan ta dingin pan a lau hi. Nisin in kâni lei bawl mi a pun be zing ziakin kâni lei bawl mite chu War Against Drug kiti nuai a pat ah Imphal East Police in a hat thei pen ah pan a la lâk uh ahi. Zani hun inle Sagolmang Police Station sung ah um Aigejang Hill Range ah acre 70 ding vel kâni a la bawl chu Imphal East Police leh 15 Assam Rifle chuleh Forest Departmentte kigawm in a la sumang uh ahi. Tak ah chun Nagaland mi a pat mi pani Seiminlal Khongsai kum 32 chuleh Ipisap Samding kum 35te matdok a la hi. Zia kawmkâl ah chun Imphal East ah Sagolmang Police Station leh Thoubal-Dam Police Station in January tha sung ah mun chuam chuam a pat kâni lei suksiatsak a la hi chuleh a kigawm ah mi sagi mat a la hi tai tin Imphal East SP in a gen hi. Imphal East Police-ꯅ ꯄꯨꯂꯞꯅ destroy ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ 247 acres of illicit poppy cultivation꯫ ꯃꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ FIR ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯥꯄꯟ ꯐꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ statistic-ꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗ poppy plantation-ꯁꯤꯗꯤ, area under poppy cultivation-ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ FIR ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯤ ꯐꯥꯕꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯐꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯐꯥꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ, main cultivator ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ main land owner ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ investigation ꯑꯃ initiate ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ meaningful ꯑꯣꯏꯕ conclusion ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ poppy cultivation-ꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯊꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩ꯫ Kakching Police chuleh 37 Assam Rifleste kigawm in zani in mi khat a pat in contraband drug methamphetamine gram 45 ding vel Kakching Police sung ah um Chanbasora a pat mat in a la um hi. Police a pat thu het dan in khamthei damdawi puaksuk puakto ti thu report dawn ahi. Kakching Police chuleh 37 Assam Riflete kigawm in Imphal Moreh kikâl lampi ah gari tai zosia Sora Chingwangma area ah frisking bawl a la hi. Tak a pat chun gari number ML05 J5006 Chevrolet Beat car khat Sora a pat Kakching lam zuan ah hung chu a checknau ah methamphetamine khamthei gram 45te chu matpiak in a la um ahi tin a gen be hi. Drug tawh matkhawm ah um chu ahileh Mohammad Riyaz Khan, kum 22, a pianna pa min Mohammad Jaya Khan a kiti. Mat a um pa chu Kakching Police Station ah NDPA Act nuai ah book bawl ahi tin thu het be a la hi. A la chia ta tarik 29 January tha ah khan Imphal YVA Joint Headquarter President leh Vice President kitelna election nei a la hi. Zia hun kitelna ah têlpitu Election Commissionerte ahileh Upa Ngulneikam, Upa Thangneisâng leh Pu Genminliante a pang uh ahi. Zia na hin block leh unit tin Imphal huap sung ah um zosia chiakhawm in election chu New Lambulane MPCS kochuamte hall in a la nei uh ahi. Kum 2022 a pat 2024 tiang ah Imphal YVA Joint Headquarter vaipo ding ah têldaw ahileh President dingin Pu James Henneimang leh Vice President dingin Dr. Hauminthangte ni hi têldaw in a la um uhi. Young Vaiphei Association General Headquarters nuai ah unit leh block electionte kigual tak ah 31st January 2022 in block pathum a la nei uh ahi. A masa'n YVA Haupi block kitêlna ah chun Commissioner ah Pu David PG Vaiphei, Joint Secretary YVA General Headquarter Pu S Jamlianmang, CEC member Upa LM Vaiphei, CEC member leh Pu Khamlal, CEC memberte'n a kithuapi uh ahi. Têldawte chu ahileh President dingin Pu S Lalchawilian, Vice President dingin Pu Dosang of Saipum Village têldaw ahi. Chuleh sunnung dak 1 minute 20 ah Kangvai Community Hall ah YVA Kangvai block puitu ding têlna nei in Commissioner in Pu David PG Vaiphei, Joint Secretary YVA General Headquarter, Pu Loithang, CEC member leh Upa Lalkithang, Organising Secretary YVA General Headquarter te'n a mapui uh ahi. Kangvai block ah President thak dingin Pu K Chung, son of Upa Kailiando of Kangvai Village chu têl thak ahi. Vice President dingin Pu Janglal, son of late Ngamkhojang of B Lungdeiphai Village chu uncontest ah têldaw ahi. Chuleh nitâk lam dak 4 minute 20 in Vaiphei Community Centre Hall, Bethel Area, New Lamka ah YVA Lamka block puitu ding têlna nei kit ahi. Commissioner ah Pu H Sangpi, Vice President, Pu K Chung, Secretary Social and Culture leh Pu Khamlal, CEC member, Upa LM Vaiphei, CEC te a pang uh ahi. President thak dingin Pu S Jamlianmang of D Phailian chu têldaw thak ahi. Vice President dingin Pu Hauneithang, son of late Vungjadam of Town Unit chu têl thak ahi. Zia têldaw thakte hi YVA General Headquarter President in kitiamsakna leh tilkhawlna gen in hun a la mang uh ahi, tin Information Secretary a pat thudawn ahi. 12 vei channa Manipur Legislative Assembly election kitêlpina hi tu tha tarik 27 ni ah a masapen ding ah vote khiakna mun dingte ahileh Imphal East, Imphal West, Bishnupur, Churachandpur chuleh Kangpokpi Districtte huap sung ah um Assembly Constituency 38 ah election notification tawh kisai ah Returning Officer in tuni in issue bawl ding ahi tai tin a gen hi. Manipur ah Joint Chief Electoral Officer Ramananda Nongmeikapam in lekha a hung suana ah chun a masapen ding ah kitêlpina vote khiakna ding Assembly Constituency 38te a pat nomination chu tuni a pat tarik 9 tiang chia tha ding ahi. Zia chu tawh kiton ah nomination paper scrutiny le tu tha tarik 9 tiang hi ding ahi. Withdrawal of candidature hi ahileh tu tha tarik 11 chu last date hi ding ahi tin thu het ahi. Election Commission of India in kitêlpina tawh kisai ah state pangate a pat vehicle rally, road show chuleh path yatrate hi kikhâk chu tu tha tarik 11 tiang COVID-19 natna dinmun etthâk zaw in suksau be ahi. Zia hi tawh kiton ah agency in a gen a, political party chuleh candidatete'n tuni kipat designated open space ah mipi 1000 tiang chuleh ground capacity ah za lak ah 50 tiang kimukhawmna physical meeting mat thei chuleh house campaign bawl hun ah chu security personnelte chu mi 20 tiang mat thei dingin phalna piak ahi. ECI in indoor meetingna ah mi 300 kipat a chunglam kipawlkhawmna ding ah phalna a la umlo chu tu hi mi 500 tiang ding ah phalpiak ahi tai. Zia hi tawh kiton ah political party chuleh candidaturete'n kitêlpina tawh kisai ah thil vaiguan leh hun kiman hun ah COVID appropriate behaviour guideline chuleh code of conduct tiang ah zui dingin hetsakna a hung bawl ahi. Keisamthong Assembly Constituency ah ward number 11 chuleh 13 BJP ah councillor pani chuleh elected member khat BJP ah primary membership a pat hai in constituency ah hin independent ah ding ding ah kisa Sapam Nishikanta kisingsakna a nei tai. Zia hi tawh kiton ah tuni in S Nishikanta in mun ah kipat kimatna in Constituency ah hin BJP ah councillor a la hi ward number 11 ah M Joy Kumar, ward number 13 ah M Romeo chuleh ward ah tutu ah elected member H Shanti Kumar in tuchung Manipur State kitelpina ah hin Sapam Nishikanta kiang ah BJP ticket chu mi pathumte kiang ah piak ahilo ziak ah BJP primary membership hina a pat pawt ahi. Zia hun ah hin Nishikanta in a gen a, tuchung BJP in ticket ei piak lo uh hi thil mak tak ahi. Ahinla ama chu team Nishikanta ah ding di ahi. A masa a la gen BJP tilo political party dang ah â ding ah kisa lo chu a kikhelna bangma a um puai. Ziaziak ah chun tuchung kitelpina ah hin independent ah ding ding ah pang ka hi tai. Chuleh ama ngei le team Nishikanta ah um member BJP 3500 vel ding chu resign a la kibawl tau. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯤꯔꯦ, BJP ticket ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯕ ꯑꯃ, ꯔꯤꯖꯜꯠ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯣꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯇꯤꯝ ꯅꯤꯁꯤꯀꯥꯟꯇꯅ ꯗꯤꯁꯥꯏꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯑ ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯏꯟꯗꯤꯄꯦꯟꯗꯦꯟꯁꯁꯨ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯤꯝ ꯅꯤꯁꯤꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯊꯥꯖꯕꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯥꯟꯇꯤ, ꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯤꯝ ꯅꯤꯁꯤꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯦꯝꯕꯔ 3500 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯔꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯖꯔꯦ, ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯡ ꯁꯨꯡꯍꯟ ꯍꯟꯖꯗꯦ, ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ District Administration Tengnoupal nuai ah um Health Department Tengnoupal in a guanggal Meitei Council Moreh ah office chuam chuam leh community chuam chuam leh KSO Moreh te'n COVID-19 thu ah hin ngaitua khawmna a la nei uh ahi. Ziana ah hin Tengnoupal ah CMO Dr. Kh Gojen, District Surveillance Officer Dr. A Cecil, PHC Moreh ah MO in charge Dr. Kh Santikumar, chuleh Meitei Council Moreh, All Community Development Organisation Moreh, Hill Tribal Council, Tamil Sangam, Gorkha Samaj Moreh chuleh KSO Moreh Block te'n a la nei uh ahi. COVID-19 natna ziak ah pilvangna ding ah District Administration Tengnoupal in Myanmar mipite tu tha tarik 7 tiang lût lo ding ah phalna a um lo hi i gam uh â ding ah vangphat um tak ahi. Zia chungchâng thu ah hin Moreh ah um mipite organisation chuam chuamte'n ei zathuap chiat dingin chialna ka hung bawl hi tin Dr. Gojen in a gen hi. Zillai naupangte COVID natna a pat kiven theina ding ah gamvaihawmtute'n pan a lâk uh tawh kiton in zani khan Moirang ah um Loktak Christian Model High School ah kum 15 chunglam zillai naupangte vaccine kikâpna program khat a la mang uh ahi. District Family Welfare Officer Bishnupur Dr. Kuber etkaina nuai ah tu tha tarik 24 a pat tarik 31 tiang chia tha ding vaccination program ah chun a tângpi Bishnupur District ah government leh private school a gawm ah 57 ding vel vaccination kâpna chia tha ding ahi tin a gen hi. Zia hun ah LCM High School Moirang ah kimang vaccination program hun ah chun Doctors for You ah Medical Officer Dr. Kh John te team khat in zillai naupang numei leh pawsal a gawm ah 60 ding vel kâpdok tau hi. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ 15 ꯄ꯭ꯂꯁꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯚꯦꯛꯁꯤꯅꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯝꯊꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯄꯦꯔꯦꯟꯠꯁ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯚꯦꯛꯁꯤꯅꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯠꯍꯧꯕꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯚꯦꯛꯁꯤꯅꯦꯁꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯚꯦꯛꯁꯤꯅꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯩꯂꯣꯏꯁꯪ, ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝ, ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎꯖꯦꯟꯖꯔꯤ꯫ AMSU Yairipok Top Branch in a guanggal Andro Khunou mun ah um Andro Gramsang Primary School ah ni 45 hun sung chia tha ding class 10 te free coaching chu zani in a la pan tau. Zia hun ah chun Bal Vidya Mandir Headmaster L Devendro, AMSU ah Vice President L Athouba leh Andro Gramsang Primary School ah Headmaster H Dharamchandra in Chief Guest, President chuleh Guest of Honour in a va pang uhi. Zia hi tawh kiton ah AMSU ah Vice President L Athouba in a gen a, Covid natna ziak ah free coaching kibawl zing chu a la kichawl phot ahi. Ahinla school naupangte hi zil lo theilo ahi ziak uh kibawl kit ahi a ti. Promotion ei hung pe ding ahiu ti lunggel neilo ding ahi. Hetlo khâk ding lau a um hi ti lunggel nei ah lekha sim ding ahi tin L Athouba in a gen hi. Khangabok Assembly Constituency ah BJP intending candidate a la hi Thokchom Jadumani chu zani Janata Dal United ah a lût tai. Khangabok Mayai Leikai ah zani zan hun ah a matnau ah chun JDU ah loplutna hun ah JDU General Secretary Afaq Ahmad Khan in a gen a, Thokchom Jadumani gual mipi ting leh suan um khat JDU ah a hung lût hi vangphat um tak ahi. Jadumani hi constituency ah hin mipite'n têltin ahi ding ka taksang hi. Khantona lam in constituency sung ah a um theina dingin mipite'n a thiltup a doi hi sepsak hitiu tin Afaq Ahmad Khan in appeal a bawl hi. A vêl ah thupite. Imphal East Police in acre 247 ding bêl kâni kiching, chêng crore 12 lakh 35 man ding bêl suksiat ahi ban in mi kua mat in a um hi. Kakching Police chuleh 37 Assam Rifles te kigawm in zani in mi khat a pat in contraband drug methamphetamine gram 45 ding bêl man. Imphal YVA Joint Headquarter President leh Vice President dingin Pu James Henneimang leh Dr. Hauminthangte têltin ahiu. Tuni â ding ah Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai, entute zosia la leng un mangpha.